Nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv yuav coj nej los peb mus saib uas muag yas na, muag yas. Yog nej leej twg cov phooj ywg los yog cov niam cov txiv los yog tsoom kwv cov tij, nej leej twg nyiam ua yas tuaj nrog peb ua tau na. No ces peb los mus muag yas na, qhov no peb los mus muag yas. Ntawm no ces yog muag yas los luj nram lub kis lus, nej pom nrog tas ces coj npis coj los laij ces los muab nyiaj li qhov nej pom no na. Nyiaj ces tshee pob tshee tam li no xwb na. Nej cov mus ua lag luam online tej ntawd na, nej tias laib nyiaj no tab sis mas twb tsis pom tsheej pob li no na. Yog nej leej twg xoom cai ua yas los yog kuv hais los no na yom, ces tuaj nrog peb ua na. Tab tom kam las ua ib co ntau kawg nkaus thiab na. Ntawm no ces peb los muag yas los luj yas, ces neeg kuj coob npaum no, qhov no ces kuj yog nqa npis los laij na. Kuj tau npis coj los laij li qhov nej pom ntawm no na. No ces tseem tshuav ib pawg tom no tseem tsis tau luj hlo li na. Ces tseem yuav luj na, pawg no. Mus rau tom cov hav nroj no los ces cov no ces tseem tsis tau mus luj ces zaum pawg lug, ob ntsuag qees pw pawg lug li no xwb na. Tsis tau txog yus thib luj na. Tau txog no ces mas mus luj na. Txog yus thib luj thaum twg ces mas mus luj xwb. No ces tshuav pawg ntau heev no na. Pawg ntau no mas tseem luj li ib xuab moos kheeb mas thiaj tas na. Coob tam sim no mas luj zaum pes zaws, coob kawg thiab na. No kuj yog los suav nyiaj suav kom txwm txwm mam li nqa mus na. Yog tias suav tsis txwm ces koj nqa mus ces lawv, koj tuaj hais lawv ces lawv tsis rov qab muab rau koj li na. Qhov no ces suav txwm txwm rau mam li nqa mus na. Laib nyiaj zoo kawg thiab na. Qhov no tab tom luj na, ib hnab no ces muaj li 80 tawm kis lus na. Cov hnab daj xwb na. Hnyav tiag tiag, peb leeg nqa twb tsis tau na. Nej sim saib saib mas. Hnyav tiag tiag na. No 80 tawm kis lus. Yog no yog suav na, yog cuv npis no. Cov no ces tuaj ua zog tsaws na. Ob no yog cov tuaj ua zog tsaws, ce lub tsheb loj no. Neeg mas coob kawg thiab. Tsheb loj no mas ntshe peb cov yas no xyov puas puv thiab na. Pab no tuaj tsaws muaj zog tas na, cov no yog pob thawj na, thawj los yog daum na. Muaj zog tiag, 70 kis lus no ib leeg kwv hlo na. Hnyav tiag tiag lawm. Nej sim saib, ua yam ces tuaj nyob tsheej pawg li no ces luj ya xwb. Tsheb ntawm no tib co tsheb thauj ya los. Lub puag tom no muaj peb leeg leeg zos no yog tuaj mus khoom na. Thaum no li ces tib co tsheb thauj ya los. Leej twg ho tias nquag ua yas thiab xav kom pom nyiaj tsheej pob los yog tsheej teg ces tuaj nrog peb ua yas lawm. Hnyav tas tas li lawm. Yog pov thawj no cia li kwv hlo tej hnab loj li loj no pov saum tsheb xwb, dawm taw mas nkaug pes nroos thiab. Hnyav tiag tiag li lawm. Saib zoo zoo, leej twg ho xom cai tuaj nrog peb ua yas cog yas lawm. Tom ntej no cov neeg yuav muaj nyiaj ces yog cog yas xwb na. Luj npaum cas los tsis paub tag li na. Ib hnab li no ces xya yim caum kis lus na. Yog li ntawd ces nyiaj ces tsheej pob tsheej pob li no. Tej tus ces yeej laib txog li ib toj, ib toj tawm me ntsis ces laib txog 20 tawm lab li thiab na. Tab sis mas nws ho, cov no ces peb ho tsis yog ua peb li, peb ua lawv li ces faib me ntsis rau lawm thiab no ces yus tsis tshua laib na. Ces no peb hloov los mus ib leeg ua ib qho ces tseem tab tom pib cog no na, leej twg xom cai tuaj nrog peb cog lawm. Yog li ntawd los xaus li no xwb peb mam li sib ntsib dua na. Nyob zoo sawv daws na.